Khulumkha jotono, ani mung wngkha Rakesh Debbarma, ani babani bumung Shyamsundar Debbarma, PS wngkha Melagor, hwnkhe chwng tongmani kamini bumung wngkha Mohonbuk, district wngkha Sipahijala. Ani babu 11 tarigo train bai Bangalore o thangkha ta kaham kwrwngna. Nokni bo kaham kwrwng khe thango borok yong bai baksa, hwnkhe borok thamanto thangkha kaham kwrwng khe, hwnkhe 11 tarigo okhoro, hwnkhe 12 tarigo kaham kwrwngno sarigo kokrok sawi mayok chai thukha ta chwng. Hwnkhe aboni pore khe borok horni 11 ta o call khai yong. Yong call khai sao je ano, "Nini babu tam jani wngkha, kobor kobor kok sao. Tam jani buni je chate haini kobor kobor wngwi tongo," hwnwi sata. Hwnkhe chwngbo wana laijak, nokni borok bo wana laijak, mwktwi rok kok laijak. Hwnkhe taini dino 13 tarik, 13 tariko hwnkhe phungo, phungni 7ta o call khai sao, "Nini babu atomsa tamjani train ni bakhlai biyang jani thang paikha," hinwi. Hwnkhe chwngbo wanai tongkha tabuk je tam khaijaknai, chwngbo oro thangmaya 2 din ni lama. O train station ni bumung wngkha Rigupalam, o state ni bumung wngkha Visakhapatnam. Hwnkhe chwngbo tak wana laijak, twma khaijaknai khaijakya. Hwnkhe norokbo kisa chwngno chubadi, norok chuba khe chwngbo teisa sahajyo manai.